Mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépe nendive ñanderuete ñe'ẽ jajuhúva San Juan capítulo 15 1 guive 6 peve. Ha péicha he'i chéningópe parralmáta añeteguáva ha chyryténingópe parralmáta rehe oñangarekóva ha'éniko ohaka'õ opaite parralrakã hi'ã'ỹva ha opaite cherakã hi'ãva oikytĩ ha omopotĩ hi'ave hag̃ua peẽniko penepotĩmbáma peñe'ẽ rupi che ha'évakue peẽme pepyta chepype upérõ che apytáta avei pendepype peparralrakã ndaikatúi hi'ái jehegui oĩ'ỹramo peparralmáta rehe upéicha avei peẽ ndaikatúi pejapo mba'eve iporãva napeiméirõ chepype chéniko peparralmáta ha peẽniko cherakãnguéra pe cherehe ojuajúva ha chehese upévante hi'a porã peẽ ndaikatúi pejapo mba'evete cherehe'ỹ pe opyta'ỹva chepype oñemombóvarã okápe yvyrarakã vaícha ipiru hag̃ua ha oñembyatypa rire katuete ojehapýta. Ñandejára Jesucristo itevoi ko'ápe oñe'ẽ he'ívo chéningópe parralmáta kovahína peteĩ ñe'ẽ mbojoja ha hetajevy ha'e oipurúta ikatu hag̃uáicha upe ñanembo'éva hesakã porã ñandéve ápe he'ívo peẽniko penepotĩmbáma peñe'ẽ rupi che ha'émava'ekue peẽme he'ise upe ohendúvakue iñe'ẽ ogueroviávakue ichupe upe omog̃uahẽvakue Jesúspe ikorasõme ipysyvõháraramo umi tapicha jaipotĩmbáma oĩma ipype jaojoajúma Jesús ndive ha he'i ápe umívavante hi'a porã cheryvy chereindy hese'ỹ ñandejára Jesucristo rehe'ỹ ndaikatúi mba'eve iporãva jajapo che irũ ndépa nepotĩma iñe'ẽ rupi reimémapa ipype rejuajúmapa hese ja'ékuri upe ohendúvakue iñe'ẽ ogueroviávakue ichupe omog̃uahẽvakue Jesúspe ikorasõme ipysyvõháraramo umi tapicha jaipotĩmbáma oĩma ipype ha ojoajúma Jesús ndive ta upéicha.